Ndikulandeni mu program ya lelo all the way dzina langa ndine Mary Moyo. All the way ndi program imene timakhala kucheza ndi ma artists osiyana-siyana, ma public figures, komanso ndi onse amene akupanga impact our society. Ndi mu studio muno all the way from Lilongwe ndili ndi WIKISE. Abusa ena madiche WIKISE ndeta khatu kumva mbiri zosiyana-siyana komanso takhatu kuona kudzera mu masamba anchezo zazikulu zimene iye akupanga kudzera mu nyimbo zake zimene akuimba komanso anthu akakufunsa mafunso osiyana-siyana kuti kuchokera 2017 imene anthu anamudziwa kodi chinsinsi chake ndi chotani kodi zinthu zamapanga bwanji mpaka na lero akumakhala ndi mashow osiyana-siyana akumapanga zinthu zosiyana-siyana komanso akukhala ndi ma opportunities omakhala ngakhale ambassador wa ma brand osiyana-siyana. So WIKISE ndakulandira. Program ya lero tufuna ticheze malingana nempekesera zimene anthu akukamba zokhuzana ndi iweyo as a big artist. Chinsinsi chako kwenikweni ndi chotani? Nkhani imene ili mkamwa pano pa ndiyo neno kuti since 2017 up to today your songs are making noise on social media. Yeah, chinsinsi chako kwenikweni ndi chotani? Chinsinsi cha ineyo kwambiri ngane zoti one ndikulimbikira. Okay. Yeah. Ndima ikakwambiri effort polimbikira. Two, ndimakhala basi kuganiza kodi chinthu chimene anthu sanapangepo ndi chani for anthu akapa chinthu choti wina ange sanapangepo definitely olochita khala kuti chikubowa pena amachikonda dorano izi sinazivepo so kwambiri chisanga chili pa hard working ndi creative kupanga creative chinthu china chake cha unique. All right. So what really inspired you kapena kuti chinakudzetsa kunena kuti uzipanga mwina nyimbo zoterozo zokuti it's new to the environment komanso it's new to the fans. Cheni chinakupanga inspire ndi chani? Chimene ndipanga inspire nchakuti ndimatha kuona ndekhe panga yakuti sinaenda panga yakuti sinaenda no ndisapangeso ngati ndimange jaineyo joti basi chikhale jaineyo chimene chocho. Okay. Uli pomwepo we have come to realize komanso mafans akwaona kunena kuti you're using social media as a tool kupanga mwina something different, okay? So mwina can you tell us komanso anthu amene akutionera kunena kuti relevance kapena kufunika kogwiritsa ntchito social media as an artist whether upcoming or established artist kufunika kwake kulipa ndipo kugwiritsa ntchito social media? Okay, social media I can say it is the future kuma panoba. I think we are in the future panoba. All right, the social present. media is popping. Yes. So that's why ndimagwiritsa ntchito njira imene jai for singamagwiritsa ntchito njira kale. Okay. Ndisemphana ndi anthu amene akwenda ndi dziko. Yeah. Okay, so mwina chidwe tikoza kunena kuti your targeted audience kapena target yako kwambiri imakhudza kwambiri anthu amene using social media. Yes, komanso background apamakhala kuti ndikuthamanga. Okay. Koma kwambiri ndike effort yayikulu ndikangoyika pa social media pa effort yayikulu. Nguku definitely ndika effort kamene ndikaike background igwira. Okay, and then amakonda unena Facebook ndi aufiti ndi satanic. There's some myths about that. Kunena kuti Facebook ija imapanga promote satanism, imapanga promote zinthu zachikunja. Ndiye mwina ndi chikhulupiriro chako. Can you maybe tell us about that? Iwe umaziona bwanji kapena ungatuze zotani? Za satanic yeah. Amene amankhwazi mwe amakhala kuti mental yake ndi ya satanic. Yeah, kuma zinthu zija ndi zinthu za normal mmene timapangira zinthu zina ziso ngati mmene ili radio kumene ena amagwiritsa ntchito radio kuti amveke achuke ena afe kugwiritsa ntchito ina Facebook, TikTok yanchani. So ndi zinthu za normal basi zabwino. All right. Yeah. Okay, mwina chamba chako kumaimba secular music which say that. Yeah, why didn't you suna gwiritsa ntchito kapena suna sankhe kugwiritsa ntchito mwina kumaimba gospel kapena kuti zauzimu nchicho? Zauzimu kapena mwina chikhulupiriro chako sichimakuvomereza kutero? Zauzimu okay. Yeah. Ndi nyimbo ineyo zimene ndimakonda. Fori musekira momwe muja matha kumenya kosoka nyimbo kauzimu wina ake kamusisimuse. Ngati ija undichosere chiwanda unaimba ndi Queen Sheba. Yeah. You call that gospel? Yeah. Okay. Yeah, it's gospel. Okay, but do you believe that there is God? I mean, besides all that concept of your song, but do you really believe that there is God? God. Mulongo. Mlengi. Okay. Mlengi is there. All right. It depends on these zikhulupiriro za muntu. Okay. Yeah.
mlengi olenga dzuwa alipo. Okay. Amene makhulupirira ine inonso muli ndi mulungu wanu amene makhulupirira alesa ndi mulungu wake. Yeah, koma mlengi wa ineyo olenga dzuwa alipo. Okay. Yeah. All right. Umonde mmene tikuchesera ndi WIKISE tikufuna timve zambiri zokhuzana ndi mmene yeyo amapangira zinthu zake komanso timve zinsinsi zake zimene amagwiritsa ntchito. Nde pano WIKISE tifuna tifunse kunena kuti anthu ambiri akumaona pa social media pako, especially Facebook, even TikTok as well, umapanga post ma up and coming artists. Achinyamata amene angoyamba kumene kumayimba nyimbo zawo, whatever genre, whatever gender, kandi wamkazi kandi wamamuna, ukumapanga post mwina ma links kumakhanga tukwapanga support. Yeah. How important is that? Because anthu amene aja mwina wina kuganiza kwake akhoza kuti akazablowa akhozosuza kubose wedu makuonera basi. How important is you supporting my up and coming artists? I know what I believe is mwayi wa munthu wina sungakhale mwayi wa ineyo. Okay. That's why munthu akandipanga approach ndichivera first machivera kaye chinthucho. Okay, chinthu chilipo kumabe kuti azilimbikira pamakhala kafike nakake. I don't charge much. Okay. I gotta be honest. For kuti akapanga approach mapage ena ma artist ena sanga apangire post ola takhala drama zosatheka zimene amangofuna content yawo pachane pa ma pages yawo. Ineyo I charge retro kenakake basi kuti maadimini angasonda aone kumainisi yakes aga. Yes, so. Yeah. Kwambiri ngane nimazozoti munthu uja ndimpusha tsiku azakhala pena pake. Adzakukumbukira. Azandikumbukira. Exactly. Khale ina amayiwala. Yeah, ifoli pakala ndapusha abantu ena ayiwala abinditu mando nasonga tifana koma zabobo. Yeah. Yeah. All right. Umondi mmene tikuchezera ndi WIKISE akufotokoza kunena kuti iyeyo amapanga push ma up and coming artists with an emphasis on kuti mwayi wa munthu wina sungakhale wako komanso amakhala ndi kulimbika mtima kuti talent chekapita patsogolo ingakhale iyeso apanga benefit. Ngakhale wafotokoza kunena kuti amachaja kantengo pang'ono kuti nayenso awaone maadmin zake ndi ma manager ake ina yake. Tipitirize. Mwina tibwerere kumbuyo pankhani ya social media ija chifukwa choti panopa anthu ambiri maybe they don't know how to use social media makamaka kwa ma upcoming artist even iso ma established artist saudziwa. Mwina ndi zinthu zotani zimene ungauze kuti iwo adzitsatira kunena kuti akwanitsire kufikira pamene akuyenera zimene akuyenera lero kumachita kugwisa ntchito YouTube, TikTok, Instagram, Facebook on whatever platform. Akwambiri ndi content. Okay. Yeah, zimene content ya boy choti munthu wina akakachiona chinthucho rakhale nacho chidwi kuti okay kodi ichi ndi chani ndichioneso. Yeah. All right. Yeah. Okay. Tipite kupang'ono ku we can say your past life or we can say about your friends. Tawi imene unka anthu ambiri timakudziwa kuona kuti okay kuli WIKISE akumayimbaso nyimbo izi ndizi timakonda kuona ndi adena ake timati Konkala. That's all good. Yeah, and ma videos zako amaonika your social media sama shorter. Yeah. But the recent we could say years and months taona kunena kuti there's dryness between you guys. Sakuonika. So even your new videos, your new challenges whatever siti kumuona. What really happened? Anthu akufuna kudziwa chifangani imene even ma comment yavuta kunena kuti kodi chinachitika nchani pakati pa WIKISE ndi Konkala. Koma anthu amene amatipanga follow kwambiri kuchoka 2017 pamene I approached Adaja. Okay. Napanga approach zake wayeyo jorase zakucha namona music video Adaja. Yes. Fandu again aiva nyimbo ina again chichonchi. Ino nyimbo esimuizo for sina chuke Adaja. Okay. Namwika nyimbo ine ina blower. Na blower rose pamoja. Pa. Ine binaona no. Adaja. Nanga ndingaonesa mnyimbo basi nkungo ataya pena pali posi at least kena kake ndikava kushow zive zako unalo munthu aineyo. Exactly. Yeah, so we've been working number in 2017 2018 tinaweka tojambula nyimbo ya ulenzi ngati anaenda ma issues yake nayeso sana bwireko. Okay. Tinasiya weka limodzi. Okay. Yeah. Then another bwera, so I remember it was 2019. Yeah, 2020 kihanga tu vote kachiwiri kachi. Okay. Yeah, he called me.
kundimbia patataka almost ndeuti zakaziviri makuti okay well ndiganize kaya anabweraso namulandiraso abaso anachokaso so it's like so I don't know avovo anthu ngati munthu amaganize angozoti there is something wrong china chake chimene chimachitika koma I don't think I'm the problem before inakauti ndi vuto sibweza kumabweraso kumachoka kumabweraso alright so it's on his side now I think muzamwirana azalongosoleka foti ineyo chifukwa jeni sinimachiziwa koma apapa I think when people meet new people timaona ngati anthu amene nawo nthenake ndopoyira so okay pa statement imene wanenayo for example unakombaso za upcoming artist ena unathandizako kumana chita uyiwala mwina ndi langizo lotani limene ungapatse ma upcoming artist amene akona program even my established artist even wina aliyense this is general now in a human being what advice can you give kunena kuti munthu akakupangira chabwino what's the important of you coming back to say at least thank you ndikofunikira kwambiri kwakulu munthu akakuthandizana kuti wakupushani don't ever kumuyiwala munthu amene ndi minyama yopsa imeneyo imakhala minyama ineyo to be honest anthu amene anandithandizapo ineyo we still in touch to be honest mwina anthu ena amaona kuti mina sindiweka nawo the likes ngati NK do you know NK angandijambula ma videos ayo NK anthu amaona ngamwe tinadana koma ineyo ndikakhala NK always encourage me timacheza kwambiri ndineyo mbali man ngati awamaza say iwe kazingo panga timapanga ututsa hit sipana 10 years iwiri ngututsa mali you always kundilimbikitsa mani tena okay you have talked zimene zoso zandionetsa kunena kuti there's something that you have done before unachita kalikale chimene umanena kuti ichi chindikana kantha imene jaisi ndinachite bwezi pano pandisali wikisi amene mumudzi wayi exactly can you mwina kuti uzako kuti chimene icho chinali chani kuti unapanga nthawi imeneyo koma panoko umane kuti I think I made a good decision kuti ndifike apa ndi kusiya kuimba R&B ma afro kubwera ku trap naimba nyimbo ya Shabalakatakali that song I didn't like the song, to be honest. Didn't go in just because of peer pressure. Now my troubles just a chuka. The men watch you get my piano. Naimba for the peer pressure. My scenery type younger. Then in the main nyimbo ije. Nan to Mr. young brother Nitrix. Do you know Nitrix? I'm a Rumiza. I'm very yes. Nyimbo ije ndi yabwino. Uzwanyan. Terrible studio. Ukakoze apa naroti watrenda nazo zimajani hizo zimatrapo zo onet watrenda ntame ina chiki yako dibe kuimbo so zizo ndani zitio ukakoze apa tinavadi studio tinakakonza mene momokoza pa chintu inakana yo so I think mina miezi iwiri osajivusa siunake ndorani ndikujambula video mene kampanga ndano ndikublow chintu chicha so I can say kuti Shabalakatakali inanditsegulira makomo kuti tiunake anthu kumazavera koso maafro amene maimba ngati panopa kuvera just because of dzina because anthu ena amatha kukonda artist chifukwa cha nyimbo mwina imodzi alright maybe let's go back again kuti pali chinthu china yake chimene mati ichi chija chinkana kukhaza kuti sindinapange waimva nofusijera siyana ndoyamba ndikanakhaza kuti sindinapange bwezi ndili ndikanakhala kuti ndinachipanga ndinachipanga bwezi panopa ndili pena pake ige chijacho unachipanga unaimba nyimbo ya trap inakutsegulira makomo so there's something umanena kuti ichi ja ndikanangochisiya osachipanga then ndimazichedwetsa kapena for example ndimazichedwetsa chimene chinakuma chonoti ichi mandipanga delay ndikanachisiya kalekale bwezi pano panitadusa sokuposa pamene ndilipa ineyo I can say kuti kubweraso kwa Konkala kachiwiri ndinakangoti mani munthu uyu nathana nayo ndingomusiya I would be far kwambiri kuposa amene ndilipa exactly foti kubwera kwa iyeyo nazikakamiza kuti tambireso ngati ma concept athu oti tinapangapo kale aziziwe koma ndinangangoti ndazisiya
ndikungotenga pesi yaji na chikampulikira ya jomango fire I would be hey guy yeah koma basi it happens in life mene mlengi anafunia kuti zikhale jonjo yeah mene anafunira kuti zikhale jonjo yeah okay umo ndimene tikuchezera ndi WIKISE kuno kumakosana all the way from Lilongwe watipeza mu studio muno wafotokoza za social media wafotokoza za content creation komanso wafotokoza kufunika komapanga support ma up and coming artist komanso wafotokoza zambiri za ubale wake wa iye ndi Konkala ndeti kupitirizabe program musachoke mukhale pomwepo WIKISE wafotokoza kunena kuti ubale wako mwina ndi Konkala unapezeka zokuti wakhangati wakuchedwetsa yeah kubwera kwa chiwiriko kubwera kwa chiwiriko that is koma takhatu kuona so ni maubale ina ngati WIKISE K okay he's kind of little ndochepera kwa iwe koma timaona kuti magwirizana naye kwambiri yeah mwina anthu samamvesesa kuti ndikapenda ndinu pachibale ubale wanu kweni ungaufotokoze kuti ndotani yeah ndi mbale muzimu muzimu so yeah mzimu spiritually okay yeah spiritually okay pamene bukani physically ukhoza upanga po elaborate because pajambi pajaona tumangu khulupirana malenga yeah so spiritual okay yona uzimu meno kuzwa spiritually all right spiritually is my brother my young bro all right physically is my friend all right yeah WIKISE I don't know the number of anabanje mutja basi umazazi nangu kuchitika basi kuti nkungu amba kucheza kwambiri yeah I don't know kazinambira pati kaya manamo peza anthu basi kungovana kwambiri basi all right amva kuti this is your spiritual brother komanso a physical friend that is so timaona kuti ubale wanu umakhanga uli ndikaphinduka pang'ono yeah so mwina ungatiuze kufunika kwanji kapena kufunika kukhala ndi mbale oteroyo mu music industry you as an artist kayokhoza manager kayokhoza ndani content creator how is it important for you to have a friend who you consider a brother in the industry chifukwa mu industry kwenda beweka sibo mafunika khalebe ndi mbale nayo kuti muzithandizana yes so WIKISE kaurusa nyimbo nimene ndipase moto exactly I've seen that neso ndikapatosa nyimbo neso amapanga chimozi so ndo bale waphindu ponda apa ine mpondera yeah exactly for real all right so pano tikambe no nyimbo imene yayakamuta papa mwatutsa pompano nyimbo imene yapanga phokoso pa social media you talk of TV you talk of radio pali ponse kuveka even mu news yafika ni nyimbo ya Mali yeah imene unapanga feature Don Kalonga yeah ndingofuna mwina ndidziwe kunena kuti nyimbo imene iyi kweni ya kuti ifike pamene kapena mwina munadziwa kunena kuti nyimbo ifika mpaka na pamene pa and when we look at our history and Don Kalonga tikuona kuti anamveka ndithu pakanthawi and this is like a comeback for him how important is that for the song and you as an artist ndifotokoze chonchi nyimbo ija ndiofunika kwambiri foti ineso ndisintha level okay yeah as an artist umaziziwa ngati neyo chinthu chimozi chimene ndimapanga accept pamoyo wanga pa artistic waine ndikuona kai graph yanga inatsika and I was fighting with okay ndikwelebe ineyo ndikwele pamwamba sindoyena ndikhale apapa so that song and this entire level man I can't lie and it's such a new audience okay daona so kuti nyimbo hii you're going on tour with it there's numerous challenges going on social media how has this kutinganene kuti yapanga benefit both you and Don Kalonga at the same time exactly so can you tell us more about Don Kalonga mwina in a bit and your collaboration as well okay Don Kalonga and that is I think 2016 anachukapo and ineo ndi Don Kalonga nazo anakalekale timaimba ku studio imozi kwa ina KBW kumene kwa bao yeah that was I think 2006 2006 7 ndikalekale nazo ana Don anandipanga approach yeah what I say ineo ndifandirane ndibwereso mu game nimenyeja ndambireso za music ndi nyimbo yana nditumizira nyimbo yo
nyimbo sinatuluke nyimbo yake ndikile verse mafuna iweyo JJC ndi wakse yeah and I'm lying is up boy I say you are my brother Tirani ukapeza time tizava studio then time inapezeka kumapana tabe mwezi unakwana anaza ntenga udeni kuvaa ku studio then napeza kuti JJC analowa kale verse yake then ineso nalowa ve kunatsala wakse nalowa verse demine then sanafanya namuza producer wake DJ okay ndifise ko mabidi mina ntogula kwa ngati ina yake amela ndisangalase nani sondondo ndipanga kwa sinangatabwera kale ku studio kunosangochoka ndana ndivelesa mabidi angapo then inakondapo ina yake naimba ndi verse mene kameneyo sinairuse then inakondaso imene ndinaimba ndi doni uja mali so the beat in the vibe beat jaraiva sasa majindi beat kwambiri kenako napanga compose nyimbo tapanga compose nyimbo sinaimba siku lomwelo ndatakulu nyimbo indimetu kuiferera kuti kamaimba mu studio muno ngati kugoma nyonchi sinalowese voice koma timanyimenya ngati chikwaye chikugoma chinthu tenti kalembe alesa kalembe boboma verses then nava kubwera so day ina ndikuimba nyimbo ija and titangoika chorus yokha munaziro zozora patatu amwe tinayankhulira kuti akulu tija iyi ndathemwika munthu afuna asafune iyi tijera serious sizoti mwina ndiwankha ifoti chinthu ija chinatuluka jaenda kale no koma tinachita kulankhula umaziwa tinachita kulankhula ase iyi ndi banga iyi. So the word that you spoke that day, ikupangano, ikukazikika, the song is out there. So nyimbo ijaya vita, ikupita kwambiri ndima videos on TikTok, Facebook, and omapanga even by Instagram. Without a video. Official, no tukamba no official music video from you guys. Are there any plans kuti muipangira video? My plans alipo kuma that song nimene yaendera. Si ufunika video ribaso tabwara jambula video toneka mu video funika ina yake ichi video ipose audio ichi zimene zinthu zovutirapo zofunika planning and strategy komanso zofunika so zindrama zambirimbiri osati ba so that's why apapa ndamba katuwa kacho amanya matuwa pa tipeze ina ifoti video ifunika ikale video yosamba chituzi choti akachiona anthu azile koma chituzi chajambula dinda WIKISE nyimbo so dynamic of course zinali process oti tukujambula video koma nditazaona ndi pressure imene ilipo ya anthu ndimene nyimbo ilile naona kuti ndizijazomata kujambula nyimbo ndikuononga sopano aononga audio video mbola ndakangoti video mbola umakhaso basi audio so aipa so that's why naimitsakaye koma zili in process kuti tipeze good money dollar ya bwino ija osati bola basi tajambula ka video ka 1 million Okay, so this song ya Mali kwa Don Galunga do you think it's a good comeback for him? For real to be honest, and the guy is appreciating I think ipajamana na sinalongosole bobo kutapezeke mu nyimbo kutapezeke mu nyimbo naona zoti sinangana zoti he wants to abwereso mu yani ndene muzoke wandipanga fishi mu nyimbo yako ndikupange fishi mu nyimbo yaine so that nyimbo itikati chaphulika chinthu iweyo nyimbo zako zadusa mutani moyera kuti anthu azana amwe don't need all minyake ya solo so inena zachona kuti if nditapanga zinthu ngati zimenezozo ndikhala ndamuthandiza kwambiri because the guy is too talented man. Nyimbo zake unazivera uzivera imakaya akambotulusa muzivera. Alright. Okay, umo nimene tikuchezera ndi WIKISE kuno ku Makosana all the way from Lilongwe watipeza mu studio mucha mwanga ndinakamba kale ndi unetsetsani kunena kuti mwapanga subscribe to our YouTube channel mwatipanga follow ma social media platforms ose tikupezeka ndi tikucheza bendi WIKISE as we are going towards the program tikufuna timve kunena kuti you as a human being besides artisted there's a line there iwe kukhala muntu komanso kukhala artist sometimes people can mix koma there's always been a line can you tell us maybe a saddest moment? It can be in your life general or it can be in your career as a musician. What was the saddest moment in time ino unanena kuti neyo ababa nenda swekadi mtima kapena zachitikazi zandiswa mtima
unakhala wankhawa ndithu unadandaula nthawi imeneyoyo? You know, I think I don't want to talk about zinthu ngati izizi. Okay. Sinambe ndayankhulapo zinthu zikakhala kuyamba. Okay. You know, the day ndinasweka mtima kuti I don't think if I'll forgive. Okay. Because inene munthu akandira kuti wandifikapo I don't forgive. To be honest, I would rather kuti ndizamwalire nacho chinthucho. Okay. Serious. All right. Ndi zama family chanchane zomwezi. Take your time. Yeah, yobazi ababandi bae akoma basi. Okay. Ndi zama family zomwezi. All right. It's to my father's side. Okay. Yeah, they chased me. I remember that was 2016. Kuma mama mwezi ne ameni makumbuke na muzandifuna. Yeah, and now I'm a color. My phone very no man I don't pick the calls. Okay. To be honest, sini mayanga. For the I told them ndikujoga to muzandifuna. Okay. Ukanga zungulira ba mina ma circumstances amena nachitika at that time. And I feel that it's really hard on you. Koma iweyo ndi artist wantu and you have a huge following and afuna radziwa kunena kuti china kuchitikira ndi chani all zinthu zinakhala bwanji. Mwina songuteka bali artist wina amene he's struggling or she's struggling or munthu wina wake pena pake. Mwina listening to your story he or she will be encouraged. Alimbikitsika mwina munjira ina yake. Singathoke zambiri koma nkhani yake kwambiri kuti umaziwa in life munthu akakhala kuti ulibe chochita cheni umakhala munthu opanda ntchito and respect simakhalapo. Exactly. So kwambiri zinali ngati ine nthawi nake nali munthu oti opanda tsogolo kuti munthu uyu nali munthu opanda tsogolo like imene amaonera anthu koma ineyo vision nali nayo kuti ineyo one day is one day koma anthu akamandiona ndimaoneka munthu opanda future kuti this guy can't go anywhere. Sangapange progress in life yake. So pamene kwambiri panachokera nkhani kuti tungajesa sima isenda alibe sokola. Yeah. It's a long story. Okay, so having gone through those kind of events and trauma, wina wage amene akumvera kumaso ndi pamene iwe unafika apa anthu amasiria kuti nitafika pa WIKISE. Wina wage amene akumvera program amene akuonera program imene ungamulimbikitse mutani? Ane amene chimene ngamulimbikitse munthu amene atonera apa pancha kuti life ndi ama ups and downs. No matter what munthu sungangoenda chonchi ndikuti ukangoenda straight chonchi ukakagwa chonchi umagweratu. Koma life is it keche kina kumasakhala pabonde ndayi zina zake moyo kamalimba osamagiva yayi. Exactly. Muzingo flow nawo moyo walimba lero mawa zikhala bo choncho. So kwambiri don't give up in life. Ngati uli ndi dream inake iwe kuti ufuna zapange china yake chase that dream ndizotheka for ine moyo wanga wose to be honest zoti mwina poteni pachani ine moyo wanga wose ndimangocheza music olazibala kuti kwa mayanga tondichitirombo noti atawa ineyo life yanga nakhala mango panga music. So chachikulu mwina nkhoza unena kuti munthu upanga identify kuti iwe ni ndani kapena umapanga chani then you start following that. Exactly, ndi chinthu chofunikira kwambiri. Osati apo wapita na. Okay. All right. So we have talked about your saddest moment and I'm really sorry for those events. Koma there must be a day whereby unaiwala kumavuto unasangalala kwambiri. Inasi the day ninasangalala moyo mwanga and I remember neyori Maranga papa I think exactly. The day narusa clip ya Shabala kataka ndiku blow everywhere. Hey man, you cannot understand that time. Narusa ka clip kaja nikapita kudwangwa ndamene mamenya so ya mas club. Okay. Amene naiga inaja mapast 1 chabu mazuro phone yange inazima ntango ika clip pa status. Nakafika dwangwa chama 10 usiku maziwa magamo to ima mutani. Ndaika kafoni pa charge kachajidwa ndiatse phone double phone kuchama mwene blowing with messages ini
phone yanga izichitika ndichani ndinayidikira kuti imalize kulolera amwene ndi lowepo WhatsApp ine sinakhalepo ndi ma message ajoji ine ndina wako ndi mani yakuti nditere ndilowepa Facebook ne maloto ajabanitsidwa ndipo ine ndinachita kulankhula tsiku limene kuti opportunity iyi ndakhala ndikuifuna maybe for close to 15 years because I've been doing music as a fan. First song and I think in Nalwa that was 2004 ngati 5 mu studio. Akwanilisadi ndipona ineyo dream kanda inake sizizienda koma ineyo ndakwanilisa ndipo ndizingofana nayo choncho sindizachisiya so chinthu chifake pena matona timalimbikira kwambiri foti tinavutika kuti tipeze opportunity kuti anthu ena akazizozoti kuliche WIKISE. So imene linali tsiku la inelo kuti moyo mwanga I don't think ngati ndizasangalale so kuchoka tsiku limenelo ndimakayikira koma. Alright, thank you so much for sharing that. Umo ndimene tikuchezera ndi WIKISE kuno kumakosana koma tisanamalize program yeku mapeto kweni sungangochoka usanatuze kuti kodi uli single, are you married or there are any plans of you going into the matrimonial home? I'm not single. Okay. You are happily ndinikazi I think inkazo inama mziwa. Exactly. So you're so proud of that. Exactly. All right, that's nice to hear. Komaso sanabide. You as a big artist, alibo antena amene amataga makuona they will put you in a top 5 sarak. Kama artist awa umalawi kuno ine amandisangalatsa ne munjira ina iliyonse. So iweyo songa artist wena ukandi ma artist anzako whether international kumatifunisisa kwambira kumalawi kuno pa top 5 ma artist amene umaona kuti amalimbikira amapusha zimaenda komanso iweyo amakusangalatsa ndiso amakupanga motivate zimatha the artist ngati ati I think in the Jurassic 5 it's okay. Okay, ndi bonus. All right. Okay. Thank you. First of all, the physics. Okay. Man, I like physics. Since 2005. All right. I like that. That guy, I like him so much. Secondary, JJC. Okay. Since I think 2014. Okay. Watch Tattoo. My nigga, save it no more. All right. For real. Okay. The guy is talented, Gwambi. Exactly. Number 4, Machuru Kapera wa kumanya. Man. Yo. Number 5. Pa 5 papalawi nchwake ndufuna ndigebo jani. Okay. Pa 5 ndika hapo andu awili. Okay. And this sound uza jifoja kwa hira andu awili. Don Kalonga. Okay. Don't get wrong before him and the guy is too talented and it's my prayer with my guys. I'm available no bwino. I know 2016 mwina I'm available ndufuna but no baga maro some tracks I'm available bro. The guy is too talented, the vocal is nice. Number 5 is Obomwevo Waxeke. Okay. Also did for your spiritually na koma fano jama ndwaza basi inende ama ndwaza man, to be honest ama ndwaza. Alright. Lyrics yake ama ndwaza kuti ndwanze. Exactly. Ama ganiza wami. So I can say and how many nameneyo ndimafira okay makeza. You even follow them? Okay. Exactly. All right. Titokoza kuti wachura top 6 we should say ma artist amene amakusangalatsa koma I've realized unena kuti even artist mmodzi wa nkazi balibeko but in Malawi tindi ma artist ambiri as mine and they are doing great so gender amene posina balance even Ola wina wake chama na number 7 that's okay but artist wankazi amene mwina you see so she's doing great nyimbo zake ndi mavera so kwambiri. Then Senji. I like Senji. Music yake mandwaza yakama kwambiri. Okay. Ndi mavera kwambiri. Alright. Akatulusa mwina
mwina so anthu ena asanambe kumvera kwayani makakhala yamba ndine for imapanga follow pa Facebook so maona tokharusa nyimbo ndimavera. Okay. Yeah. At least mwachurako senji, that's fine. Yeah. With me, actually I'm a lady, so yeah, I need to make sure there's gender somewhere. So thank you so much for coming into the program, but kumapeto kweni komaliza papa ndikutseka. You have mwina zina zotu wauzin antundu wa Malawi or even the international audience that is watching this interview right now. Zabuntima kwako, anything that you want, your future plans, anything that Malawi should expect from you. It's up to you. Ineyo kwambiri sankuleza mbiri ndingwajo samaindi anthu ti kamaona ngati ine ndikonka nadana no. Ine ndikonka sinadane. Tinasiyana. Okay. Anaendera sozake kuthamangisa mafailo ake. Ine ndoyimba ndikupitiriza ntchito yanga utani yoyimba. Exactly. So khani ndimene it's so peace basi. Sure. All right. Umonde mmene tachezera ndi WIKISE kuno ku Makosana all the way from Lilongwe anatipeza mu studio muno. Dzina langa ndine Mary Moyo. Mukhoza kutitsatira pa masamba mchezo pa Facebook, pa TikTok, pa Instagram. Komanso you can subscribe to our YouTube channel. I am Mary Moyo and you can follow me on Facebook, Twitter, Instagram and TikTok. Until next time, goodbye.